Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kita habis membuat jalan ya, tempat kita taruh pikat burung. Di tempat ini malah kita nemu sarang burung tuh. Ini namanya sarang burung ceblek ya, tapi udah kosong teman-teman. Udah kosong, entah baru bikin ya. Tuh, kosong, nggak ada apa-apanya ini. Di pinggir ini guys teman-teman. Wah, masuk jendela anak-anak ya. Oke, videonya cukup sampai di sini aja, cukup sampai di sini. Akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan tombol like, comment, share, and subscribe channel Prastia agar semakin berkembang untuk kedepannya. Soalnya kita mau bantu bapak saya pasang jaring ya, nanti kena marah.